Malah meunyoe nyang geuajarkan óh lheueh seumbahyang, istighfar lhée goe, nyoe wirid lheueh seumbahyang. Nyang geupeurunoe lam hadis wirid lheueh seumbahyang, meunan abéh saleuem, kon Al-Fatihah. Di Aceh lé lôn kalon, karena beu-o geubaca wirid, lheueh salam kanan, salam kiri, Al-Fatihah aju teungku imum, warahmatullah teuh likot. Dan keusoe geuniet, nyan ho meunan tanyong-tanyong lé ka, sira baca Al-Fatihah sambil sôk silop abéh Fatihah nyan. Nyoe kon lagée peurunoe lam hadis. Nyang geupeurunoe lam hadis meunan lheueh seumbahyang tanyoe geuyue duek siat. Duek siat, lakée amphon bak Allah. Karena seumbahyang tanyoe bunoe han ék tasempurnakan. Pakon geuyue istighfar lheueh seumbahyang? Karena seumbahyang tanyoe lam keuadaan keukurangan, hana sempurna. Le laloe até lam seumbahyang, leubeh le laloe keutimbang khusyuk. Jadi karena han ék tasempurnakan hak-hak ibadat tanyoe keupada Allah, meunan lheueh saleuem istighfar lhée goe. Lheueh nyan watée istighfar, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Bak keulhée baru sambung, "Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Baru, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam, wa adkhilnal jannata daraka daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jadd minkal jadd. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Nyan setiap mandum sembahyang fardu geuanjurkan ibaca nyan. Allahumma a'inni, ya Allah, neubantu lôn, ala dzikrika, mengingat Droen, wa syukrika, bersyukur kepada Droen, husni ibadatik, dan memperbagus ibadat kepada Droen. Nyan setiap lheueh sembahyang lakée doa nyan. Hana baca ayat kursi. Pakon baca ayat kursi lheueh sembahyang fardu? Ureuëng nyang terus-menerus dibaca ayat kursi óh lheueh sembahyang fardu, neupeugah lé Nabi, tidak ada di antara dia dan syurga kecuali kematian. Yang menghalangi untuk masuk surga kematian. Meunan maté, hana lé penghalang. Nyan harus baca ayat kursi tiep lheueh sembahyang fardu siuroe simalam mangga ti. Karena limong boh sembahyang fardu. Abéh nyan baru tasbih, subhanallah 33 goe, Allahu akbar, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Nyan baru lakée doa. Jadi kon hanjal lé saleuem Al-Fatihah aju. Artinya beungéh taikheun lé gob, tapeugah peue wirid Al-Fatihah aju lheueh sembahyang. Nyan beungéh teuh. Ha? Beungéh tapeugah, peue peugah hanjeuet baca Fatihah. Kon hanjeuet baca Fatihah peugah, nyang geuyue Nabi kon Al-Fatihah lheueh sembahyang. Kon peugah hanjeuet baca Fatihah, hanjeuet baca Fatihah dalam sembahyang dum baca Fatihah. Kon Al-Fatihah lheueh sembahyang nyang geuyue, lheueh sembahyang baca istighfar ilée. Na Allahumma antas salam. Nyan na saboh wirid nyang berdasarkan hadis sahih nyang khusus lheueh Maghrib ngon lheueh Suboh. Nyoe rata-rata hana ureuëng baca. Yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 goe lheueh Suboh, 10 goe lheueh Maghrib. Meunyoe nyang kon Maghrib kon Suboh hana geuyue. Nyang geuyue lheueh Maghrib ngon lheueh Suboh. Barangkasoe ibaca 10 goe wirid nyan lheueh Suboh, Allah angkat derajat jih 10 kali lipat, Allah hapus 10 boh dosa, Allah beri hasanah kebaikan 10 boh, lheueh nyan Allah jaga jih daripada syaitan, iblih dan apapun yang tidak dia senangi, termasuk bala dan musibah. Nyan baca Suboh sampai seupôt, nyan baca seupôt sampai Suboh. Nyan lam hadis. Di Mudi, ka treb awai hana tam baca nyan lheueh Maghrib. Kamoe dayah jameun, asai lheueh saleuem biasa sembahyang sunat ba'diyah, langsung sembahyang sunat ba'diyah. Alang beuphon ju ratib lé imum, "Ilahana ya Rabbana, subhanallah," seuôt ju likot, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah," sampai habéh. Dudoe trok ulama dari Yaman, geutegur bak lôn. Geutanyong, "Nyoe kon teumpat tuntot iéleumé?" Ha, hai nyoe bah lôn pike keupeue geupeugah meunan. Geutanyong dudoe pakon hana neuyue baca bak santri wirid nyang geuajarkan lé Rasulullah. Rasulullah sendiri nyang ajarkan. Kon ata kreasi ulama, kon ata geutuléh geuatur lé ulama wirid nyan, tapi Rasul nyang ajarkan. Pakon hana neuyue baca bak santri. Padahai wirid nyan cukup peureulée keu santri, peulom ureuëng udeb lam rantô, peureulée peunjagaan, peurlindungan. Awai, lheueh geutegur phon, hana teupeugah perubahan cit lom. Dudoe trok ulama laén lom dari Yaman, geupeugah lom ata nyang sama, oh, ka kon buet dua droe ureuëng tegur. Aku dudoe lé peugöt perubahan, lheueh seumayang Maghrib, bèk lé langsong seumayang sunat ba'diyah. Baca lé la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai habéh bunoe 10 goe, lheueh nyan baru seumayang. Sabab dalam hadis geupeugah syarat, ureueng baca 10 goe nyan, yoh gohlom dipeugah haba deungon kalam ajnabi dan yoh gohlom dirobah posisi duek. Nyan syarat jih. Teungoh mantong duek lagèe tahiyat akhé. Teungoh mantong duek lagèe tahiyat akhé, baca 10 goe nyan lheueh Maghrib dan lheueh suboh. Nyan baru meurumpok fadilah, tanyoe geujaga daripada iblih, geujaga daripada apapun nyang hana geutanyoe inginkan. Nyan wirid-wirid nyang geupeurunoe lé Nabi dalam hadis-hadis. Dan ada ureueng di luwa Ahlussunnah wal Jamaah hana diingkar nyan. Nyang diingkar wirid lé ureueng di luwa Ahlussunnah, bak tawirid ramé-ramé dan tapeurayeuk su, nyan nyang diingkar. Su tawirid sidroe tabaca nyan hana diingkar awak nyan, karena na lam hadis, han lupa diingkar mah. Na lam hadis, wirid-wirid nyang lôn peugah saat nyoe na geuseubut lé Nabi dan geuajarkan lé Rasul dalam hadis.